Longmirjeng College atum ningkan asek apharman College Week kepangcheng pon. Bura Teron arong asar amethang amekar do-an aphan akejoi pen sang keron. Non aphai Deopani constituency MAC election aron thama kelang mesenji tahai. Kedamtang Jangmipo niphai 28 arni Loringthepi along kepaman pon Unity, Peace and Development pu rat ameipi along alui sarpo aman peng pen detpi arlo pirthe adang along sitame anong nam kachethang klong India Prime Minister Narendra Modi akehai sitame Karbi Anglong along nanghumri pen labangso rat ameipi along nangchetongdun pen penang an kachingthur amo aputhak ningje pon. Assam mate Karbi Anglong along lamdon chetok ateng pen kachingthurji pu alam chak prapjin pen kepachunji aphan sai klem pon bom tanglo. Lamdon ateng pen 1000 crore atangka penang an ke-ongdung a-project keklemji aphan pangcheng pon tanglo. Lapusonsi Agriculture College, Model College lapen Veterinary College sitame PM Narendra Modi ahin pen ingpu ponlo. Laso ajok ladak arat atum aphan avarsai keme long ponpo lapen akangtui angdeng kecharliji aphan kedukdet arat atum sitame asomar aphan kemesen angdeng kepacharli longpo pusi PM Narendra Modi ningje pon. Risim cheo pen det kekim along kacherapdunji abangphu atum aphan puthot hamphang along kedeng ponji aphan tame dode sangse klem pon bomlo. Azadi Ka Amrit Mahotsav ahut rat do-an seme kedeng angbong pen Amrit alangbi kepinchongji ta ison akenangsot a-scheme lo. Lasi Assam along sitame long 2086 Amrit alangbi keselam ponji aphan sai pangcheng pon bom tanglo. Laso pen ajok rong malom sitame lang tengki abang semar pon bomlo. Lapen laso alang pen beha bepar pen chenglok ok kepangreng aphan sitame labangso alang en pon longpo pusi PM Narendra Modi ningje pon. BJP asong ahin pen so-arlo mate epei ephi ebong atum aphan matha pon pen ardi pi ponsi hem along an pipe pen lang kepaleji aphan klem pon pen pini arni phan 40 ahem along an kepale asai 2020 asengkan ahut Bodo atum lamdon chetok det pen ke longri along ke kesung keboi pensi donanglo. Bonsitame 2030 asengkan aphi pen ke North East along kesung keboi sitame jun pon bom tanglo. Alongri kaprek along lapen sitame kachingthur anatsi akengkam chejor bomlo. Pen bor-i pon bomlo. Arje dingklui pen North East angkang along AFSPA sitame do ponlo. Bontame kedamtang ningkan 80 angbong kemesen angthek mate monsam atomon kejap lapen law and order kemesen pen kedo ajok AFSPA Act North East angkang pen ongdung alongri along pen che-en ponlo pusi PM Narendra Modi ningje pon. Lapu central pen kepaklang pon kachingthurji a-scheme heihui sitame prapjin pen rong atok ano an kepale dam-etji aphan ke KAAC atum along arpu thepik. Rat do-an kachingthur petji, kacherap petji lapen rat do-an avarsai kelong petji ke ilitum kechengsi akemanglo. Det kachingthur nangji pulote longri chingthur nangji lapen longri chingthur nangji pulote rong kachingthur ke kenangsot nailo. Ahokpet pen rong kachingthurji pulote rong along kedo kethak mate rong arat lapen adim along kopima kenangsot kenangji do-an laso ateng pen kachingthur amo mate avarsai vanpisi klem pon pame nangji akenangsot lasi. Laso ajoksi Pradhan Mantri Awas Yojana tame vanlo pusi rat ameipi along PM Narendra Modi ningje pon. News Desk Report, Malong News. Jangmipo niphai 29 arni Sarupathar constituency keparlo Tin Bosti Bura Teron arong asar Longki Teron ahin pen methang arong asar mekar do-an aphan kecho asang lapen han heihui akejoi pen keron pon. Labangso ajai mek along alui sarpo aman pen Nasing Ronghang chetongdun. Lasonsi Rustom Bey, Lunse Rongphar, Komol Bey, Bronson Teron atum ta chetongdun. Kachetongdun alui arideng pen kecho asang lapen han pajirdun. Rong asar ahin pen lason sai keme kedeng pon thek apot kachetongdun arat atum pen kachoro pajir pon. Hanjanglangso pen Rajibson Rongpi report, Malong News. Tin Bosti polling under arlo parlo dak Bura Teron arong, dak Bura Teron arong asar ahem along alangli rong asar ahin pen dak rong asar ahin pen rat aphan alangli kachinghon pen alangli sang pini rong isi adon aphai pen sang save tame alangli chinghon pen alangli sang pini ron ponlo. Alangliphan choro parpiklo, rong asar aphan. Lasi alangli rong aphan kachelang thek, alangli chematha thek, lasonsi alangli sang tame alanglitum ron ponlo. Sang lapen ko han kiri kiri alangli rong asar rat aphan ron pajir ponlo. Adon ke Adon abang ke lake don 73 do. Don 73 arat aphan alangli sang han alangli ron pajir ponlo. Lim ko-an de pini? Labang ke don pen, ke adon aphai pen lim pho si pi ponlo lapen han abang ke lim thom si pajir ponlo. Jangmi puni phai 29 arni pen Dentaghat along kedo Longmirjeng College atum College Week kepangcheng pon. Labangso college along pining si kechengsi apharman College Week pado ponlo. Kechengsi arni KAAC EM Raju Tisso alhi aman pen chetongdun. Lasonsi college akehoi Bidison Rongpi, college kelangchari amei aklembang, college athanbang atum pen chenglok atum chetongdunsi jaimek pangcheng pon. Lapen thu Dentaghat along laso college kepado longpop along college ahin pen KAAC CEM Doctor Tuliram Ronghang aphan ta kachoro pajir pon. Phuloni pen Probin Taro, Dongmukak pen Danielson Timung report, Malong News. এই দিনটো দেন্তাঘাট অঞ্চলৰ কাৰণে এটা ঐতিহাসিক দিন বুলি পেলাই আমি লৈছোঁ। কিয়নো আমি ইয়াত কলেজ এখন খুলিছিলোঁ, লংমিৰজেং কলেজ। এই বৰ্ষটো প্ৰথম বৰ্ষ এই কলেজৰ, আৰু সেই হিচাপে এই কলেজৰ, লংমিৰজেং কলেজৰ এই প্ৰথমখন কলেজ উইক। গতিকে এই কলেজ উইকখন আজি ইয়াত আহি পেলাই শুভাৰম্ভ কৰিব পাই মই অত্যন্ত সুখী। আৰু তাৰ কাৰণে আমাৰ লংমিৰজেং কলেজৰ প্ৰিন্সিপালৰ পৰা আৰম্ভ কৰি টিচিং ষ্টাফ যিমান আছে, non teaching staff যিমান আছে আৰু সকলোকে আমাৰ এই অঞ্চলৰ গণ্যমান্য ব্যক্তিসকলৰ পৰা আৰম্ভ কৰি সকলো ৰাইজলৈ মোৰ আন্তৰিক ধন্যবাদ আৰু কৃতজ্ঞতা জ্ঞাপন কৰিছোঁ। আৰু ইয়াৰ লগতে মই ধন্যবাদ দিব বিচাৰোঁ আমাৰ অনাৰেবল CEM মাননীয় ডক্টৰ তুলিৰাম ৰংহাং ডাঙৰীয়াক। তেখেতৰ চেষ্টাতে আজি এই কলেজখন হোৱাৰ সম্ভৱ হৈছে। আৰু এই কলেজখন হোৱাৰ লগে লগে আমাৰ ইয়াৰ স্থানীয় ল'ৰা ছোৱালীবিলাকে দূৰলৈ যাবলৈ নালাগিব। এতিয়া ডিগ্ৰী ল'বৰ কাৰণে ইয়াতেই সুবিধা তেওঁলোকৰ কাৰণে ব্যৱস্থা হৈছে। গতিকে লোকেল যিবোৰ ল'ৰা ছোৱালী ডিগ্ৰী কাৰণে ইয়াতেই তেওঁলোকে ল'ব পাৰে। Ahavar tin along ta non malom ke election atomon si arom pluplo. BJP, Congress, APHLC, ASDC pen chenglok asong atum ta MAC kangvai mate election aphan amek ano jangjesi klemdam tanglo. Lasonsi Deopani constituency along ta asong tin atum ta MAC kangvai mate election aphan chesik bom tanglo. Lapen MAC keman kangtung atum ta song ticket kachepalongji aphan mang-e-a nangdolo. Lasonsi Deopani constituency along BJP asong pen loksi bangkep abat atum non amat MAC aticket hangbom pusi nelitum birta ripdunlong. Laso along pen kangtang kring asong ja non MAC kikhibom Mukut Mahanta lapen abarim a-EM Surjya Rongphar helo. Alanglitum pen anparta Domburu Mondo, Sorbon Kumar Telenga, Pradip Panika, Birsa Karmakar, Murali Tanti, Boloram Sahu, Nagen Terang, Alice Teronpi lapen Jibon Bey atum ta BJP aticket Deopani constituency pensi arpong turlok pen hangbom pusi birta ripdunlong. Lasonsi Congress asong pen ta Joyson Jesing Rengma, Khagen Teron lapen Borsing Rongpi atumsi non amat MAC aticket hangbom. Lapu non amat ke APHLC pen ke Anthony Bongrung inut amen ansi MAC APHLC aticket kehang alam klangchotlang. Lasonsi ASDC pen ta Bidya Sing Tisso si song aticket hangbomlo. Tangte komatlo non aphoi amethang asong aticket chepalongdunsi MAC aman kachepalongji. BJP pen non kedobom a-MAC Mukut Mahanta amat tong chelonglokji ma, mate kedamtang a-MAC ahut ke ADF pen kethurdun Surjya Rongphar tong non aphoi Ronghoi ke BJP aticket kesan letji ma? Athe Surjya Rongphar ke CEM Doctor Tuliram Ronghang pen kachetebok nai abang. Lasonsi Mukut Mahanta ta menmen amat ke MAC aticket kelo plotji abang ke kaliji. Athe alangli ta Assam Assembly a-Deputy Speaker Doctor Numal Momin adunghet amonit pina. Mate alanglitum banghini pen akaprek atum tong kelong rongji ma? Lasonsi Deopani constituency along Congress asong atum ta kangduk aret kali pusi alam klang. Athe laso asong ta tangka maha kedotang lapen rat kapalingtang asong pina. Lasi non amat bang kethom atum MAC aticket hangbom. Lasi Congress aticket ke Joyson Jesing Rengma tong longlok poma. Athe alangli ta rat anglum lutbomlo pusi chethanglo. Mate abarim asongja Borsing Rongpi ji ma mate Khagen Teronji. Lasonsi APHLC atum ta Deopani constituency along MAC kethurdun vekpo pusi alam klanglo. Lasi latum pen ke non amat Anthony Bongrung amen si klangbom. Lasonsi ASDC atum ta Deopani constituency along ke MAC chedandun vekpo. Athe non amat ovemi asongja ASDC Bidya Sing Tisso amen si kethurji alam klangbomlo. Lasi Deopani constituency along ke BJP lapen Congress angbong tong ron thama kedoji ma mate BJP lapen APHLC ASDC angbong po. Ajat sita non aphoi MAC election along ke labangso a constituency along ta kachedan langmetjotji pusi penang an arat atum pen chethan pon rinti. Lasi kevangji arni komatsi MAC aticket asong pen karbak tang kelongji ne nanglitum Malong News along lang ikvernon. News Desk Report, Malong News.